Ore dii taata ena kaunti enkare narok niyiolou ajo isumate ntae ilayiok nisuma ntoyie kake etaa apa mekure eeta ewueji nisaruru pooki. Nelio doi ajo keeta entoki nanyitai amu ore lootii naa kelio ninye nemekure ninye eure Enkai kepuku aitodolu ajo etaraposhote. Ore yiok irbolio loonkutukie doi kinyita. Ore doi kimanaa tena taon ore duo oltung'ani oota enaiba neeta enadol naa kajo kenyita ake osina enkoshoke. Tentiaraki olosho le papa oyieyio lemedol ajo eewuo enyamali enkop. Tenikitum ilarikok lemeiken iyiook. Ore dii enapa olong pee kishomo metejo lukuny maape iyiook tendaa te Narok naa nkishu inyi ng'ole kisujita. Ninche dii ng'ole iyiook leming'arie orekie. Eton taa dii atii orekie le nena kishu olosho lai. Naa oyieyio eton atii nkishu orekie napa kishu niyiololo enapa olong nikishomo anang irkulinyi. Etang'oro dii ng'ole iyiook esiana. Ajo sinanu naa pilo aitereu. Naa nkishu ng'ole kisujita ina olong. Ekinotito? Naa mama inotito doi? Amaa enapa natudumunye kulo lewa pookin nejing orekie ekinoto? Eton agira ajoki ntae atii orekie lenapa kishu enyita mbung'akaki elong'o amu mara kuret. Maing'or dii enkop eng'ori ntae. Naa ina oshi pidoldolo ajo itu dii aelong alo siadi. Ore dii enapa olong peeji kelaki enakop kodi naa olapa ayioni ake lorita yiok nejo peitame yiok neitu arrinyo ashomo kotini ajo sinanu pilo aitereu nikiata olakilini loyawuaki te Nairobi ora esiana naisho Enkai emirishoi amu kaata ele osho.